Niisiis on järgmine päev ja me oleme tagasi taas selles söögikohas, kus eilegi, kus sai kanasuppi söödud. Nagu näete, ma sain selle ilusti ära kõik. See oli väga maitsev. Eilne toit jäi ilusti sisse. Ei tekkinud mingisuguseid probleeme. Vaatamata sellele, et see koht on siin küll ja tõesti selline, et ega vist nalja iga üks siia sööma ei tule. Siin on perenaine ise, siin ees ja seljadega. Ja siin on see paik, kus süüa tehes. Siin on veel mõned külalised söömas. See poiss, kes meile kogu lehvitab. Ja üks tädi, kes on etnilisest grupist, tema kahjuks ei suuda selgiks teha, sest nad keegi ei oska lugeda. Vähemalt need ladina tähti, mis ma teile näitasin. Ennem istusid siin lauas kaks arvatavasti hmongi. Näitasin neile ka seda telefonist, aga nad raputsid pead, ei teadnud, mis mul veel kirjas on. Ei saanud aru. Jah, nagu näha, pererahva siis elab siin taga. Siin on diivan ja sektsioon. Tagapool on veel mingid eluruumid. See oli tore kohas. Ja selle koha nimi on Kakpai.